Wezaretê Keye û Polîtîkayanê Sosyal çarçeweya projeya Cinîyon rî Destek de şaristonon de merkeza keyeyon rî destek kerda. Cinîyî şinî enê merkezon û îtya de hem meslek musenî hem zî pere qezenc kenî. Îtya zî Bîngwel de merkeza keyeyon rî destek o. Cinîyî heftê de ponc roj yenî îtya û îtya de meslek musenî. Merkez hîrê aşmî tîya ra ver bîya û pey şeş cinî fealîyetonê xwu rî dest kerd pê. Merkez de zey fîlografî, telkarî, rolyef, dar û seramîk boyakerdiş, tepîya bedilnayîş, sawun viraştiş zaf qisimon de kursî dîyenî cinîyon. Kişta iney de cinîyî wexto ke yenî îtya eşkenî qijonê xwu sinifa kaykerdiş de veradê. Koordînatora merkez Dîlan Bayraktar vona, îtya de ma wazenî wa cinîyî hem meslek bimusî hem zî wa îdareyê keyonê xwu rî feyde biresnî. Kadınların, amacımız burada kadınların. Ma wazenî wa cinîyî îtya de hem meslek bimusî û hem zî keyonê xwu rê wa yew feydeyên bireso. Kişta iney de semedê wendiş û nuştiş zî kursî ma estî û ma semîneron virazenî. Îtya de yew wadeyê kay zî esto. Dadîyî eşkenî qijonê xwu îtya de veradê û bi rehetî xebatonê xwu rê dewam bikerî. Îtya de zî inkay 145 qijî ma tehsîl vînenî. Cinîyê ke yenî îtya yin zî wazîyet ra zaf memnun ê û semedê yew îmkona înayin serhayatkaron rê teşekur kenê. Aile Destek Merkezi'nin açıldığını duydum. Mi eşnawit îtya de semedê huneronê dest xebatî virazîyenî. Ez inkay îtya de amîguramî musena û virazena. Kişta iney de ekonomîyê keye rê zî yew feydeyê mi reseno. Ez semedê iney zaf teşekur kena. Merkez de sîparîşê xususî zî gêrîyenî û pey enê sîparîşon cinîyî kişta meslek de pere zî qezenc kenê. Pawîyeno aver de omara cinîyî û omara kursî zî bizêdîyê.